ale quel nas pod płota to wszedł sensi. Nie, no to nie je do wytrzymania. To trzeba jakieś gardinę zarzesieć czy coś. No ja nie wiem. A, kit w to. Jej da spac. Anka! Anna! Prosia, to dla ciebie. To? No to. To? Kwe je wiem, co ce idzie. Je wiem. Co? Kwe te bluz chcesz, żebym je nogi przed tobą rozkładane, nie? Nie no, ale czemu? Nie mamy nie żadnego waza na doma, czy co, żeby to wstawić? Je mnie luz. Won! Bierze we kampa, co idziemy spać. Dobra. Le flot. Co? Te kwiaty weź ze sobą. Daj. Z tym chlopa to nie je do wytrzymania. Plus jedno w głowie, plus jedno. Co myśli, że on z kwiata ma przyjdzie, a tom ze wszedłe fejn. Ale nie. Niech co nie myśli, ne. Je nie jem takie pierwszy lepszy, ne, nie? Jemu rzekla, przed sleba to nawet nie ma młewę. Niech co nie myśli, nie, tak to Niemcy. To Niemcy, taka infach. No ale ły to pilnuje so tamcie, co? Ale witawa jak to jene, ni? Ciej to bialka wychedy z situ za tej sopety. Ne i co? Fędzi se wezrza. A ciej to chlop wychedy, tegedy... Teraz lepiej tam nie wchodzę, nie? Maria Józef Bialko, jak mieje cyp. Ej, Anna, a jak te myślisz, nie? Co by rzekle nasi sąsiedzy? Jakby mnie tak widzieli. Wyjście, co? Pewno, że ja jem z tobą bluz dla pieniędzy. Płyj. Ale to jest śmieszne. No, widzisz, Anka, jest owa kumpelniej. Ty możemy by tak coś teły, co? Co? A dwi, że myślę zasztekyni? Ne, te flot. No ja nie wiem, jak są można legnąc, a dwi, że nie zasztekać, ne. No, widzisz, te dwie, że zasztekyni, nie? Nikt nie wlezie. Ty może jednak, co? No weź. Chlopie, Co? jece rzekla, przed sleba nawet nie ma młewę. Cię nie, ty nie. Kuśni są w rzec. Łestawita deka. Łestawi bojem da zary na figach sejdzę, a ty tam ze sport. No, tam co nie ma cim chwalec. Łestawito do diabła. Ale Janku, Co? a weskę, a rzecie mnie, ja ci bialcice są najbardziej widzą, co? Piękni, cie mądri. Ani taci. Te mnie są najbardziej widzisz. Te diable jeden, te... Je? Te. Je? Te. Kwe jejem najpiękniejsze na całym świecie, ne kwe jejem tak piękno, że łeni mnie za to powinni płacać. Odszkodowanie. Ale Anna, nie weź duch. Ku wszyscy to robią, bluz nie me. A nie cilte, co ksiądz gadał na nim. Nie cilte. A tam ksiądz. Bierz o tere łeblecie, nie? Pójdziesz sobie oblecisz, a pójdziemy do kapleczci. Jo? A tam przy kapleczce te so te one weź zapytasz, jak których tych je? Czy to może przed sleba, czy nie? Co? A wiście co? Jo, Jo, no, ne ty bie. Biele bie.
A ja musiał mojego sunce da zawelać. Józefie! Józefie! Pójdę mnie! Józef! Ja nie jeda, chcę się luz gadę. Józef, kuj, ja mam do ciebie wielka prośba. Jak ty mnie pomożesz, ja chcę da w dlugu dokąd zjedzę. Janie, pewno, że chcę pomogę, ale żecie mnie naprzód, doć te są tak zibieś, co? A wiecie co? Ja mam teraz takie robota do styni. Ja pomoże plewia, wiesz, i rebelowia, nie? I wiesz, mnie ta questa, wiesz, jak ten kuter idzie, tak po tych walach, tak z nodzi na noga. Z nodzi na noga. Muszę rzec, że ja mam robota do domu przeniosli. Te, a ja jem 10 lat zieniali. A cię jest to ja, tak? Prawie o tam nie jedzę, wiesz, te? Bo ja by tak chcę stoić, nie? Ale wiesz, te tam leja, to jest jakieś takie świętechne zrobione. Maria, co ksiądz nie żyjcie, to jest święty. Wiesz, ja sobie tak wymyślam, że ja z nią teraz pójdę do kapliczki, nie? Jo. A tam ona sobie tego nie weźła zapyta, jak to richtig je? Czy to może przedsleba, czy nie? A te tam ty śpidzisz, a co schlewisz za tym wielkim kama, co tam je, ja? Jo. A ty pój. Ja myślę, tam są... Jo, nie ma sprawy, Janie. Ja, ty bie, bo ja na zaraz przelizę. Maria, Anna, jedzyś te! Jo, idę, pój. No, jeszcze nie wiem, da łeble, kol mnie i tak nikt nie będzie widział, nie? Dobra, pój, jedziemy, pój. Do widzenia, jak my tu będziemy. O, gdzieś trochę. O, widzisz te. Teraz my jesteśmy przy kapleczce, nie? No i teraz opety, jak to jest? Czy to może przedslebać, nie? No, dobry błeże. Cię Anka, płyknąc młyże. Ty, gdy dobry Bóg. Jankiu, dawno Anka płyknąc mój.